أستغفر الله، أستغفر الله. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته سيدنا مشايخنا وعلمنا ولدينا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وقراباتنا ذوي الحقوق أجمعين بأن الله يوصل جميعا بالرحمة والمغفرة على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، جعل المسلمين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم، تتيح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقنا فهم القول بشيخنا ومحبوبنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني، وقال رضي الله عنه: يا علي أسفر بالصبح وصل المغرب بعد غياب الشمس بقدر حلب شاة. Wahai Ali, أسفر, berjalanlah engkau بالصبح, dengan waktu subuh. وصل المغرب, dan sembahyanglah oleh engkau akan waktu maghrib, بعد غياب الشمس, sesudah tinggalam matahari, بقدر حلب شاة, dengan kadar perahan susu kambing. فإن ذلك, maka sesungguhnya nang demikian itu, من خصال الأنبياء عليهم الصلاة والسلام, termasuk daripada macam-macam, termasuk daripada berbagai macam nabi-nabi عليهم الصلاة والسلام. يا علي, wahai Ali, ujar Rasulullah, عليك بصلاة الجماعة, lazimi atas engkau dengan sembahyang berjamaah. Nah, kita disuruh sembahyang berjamaah. Jadi diusahaakan lamun kawa sembahyangnya itu sembahyang berjamaah. Lebih-lebih di waktu asar dan subuh, ya kah? Salatul bardain itu sembahyang dua dingin, ya kala. Apalagi subuh. Nah, ini karena subuh ini luar ngalihnya kita, ya kala. Pertama dulu bangunnya ngalih. Nah, itu makanya gonol banar pahala sembahyang subuh ini, apalagi sampai berjamaah, liwar gonolnya itu pahalanya. فإنها, maka sesungguhnya عند الله, di sisi Allah, كمشيك إلى الحج والعمرة, seperti berjalan engkau kepada mengerjakan haji dan umrah, ganalnya daripada pahala sembahyang berjamaah. Nah, itu. وما يحرص على صلاة الجمع, dan tidaklah, يحرص artinya ingin, على صلاة الجماعة, atas sembahyang berjamaah, إلا, melainkan, رجل مؤمن, seorang laki-laki nang beriman. Jadi lalakian nang beriman haja nang katujunya tu sembahyang berjamaah. Ya kah, nang katuju kapinginnya terus-terusan handak sembahyang berjamaah. Itu kan أحبه الله, sungguh telah, apa ngarannya, mencintakan akan dia oleh Allah Ta'ala. Ya kala, Tuhan pang memberi di dalam hati nih. Nah, jadi termasuk untung orang nang diberi Tuhan hati, di dalam hatinya itu ada beisian kebaikan. Ya kala, termasuk untung ya orang itu diberi Allah Ta'ala kebaikan di dalam hatinya. Nah, itu. إلا منافق وما يزهد فيها, dan tidak berpaling ia فيها padanya sembahyang berjamaah itu, إلا منافق, melainkan orang-orang nang munafik. Nang munafik ini قد أبغضه الله, sungguh memarahi akan dia oleh Allah Ta'ala. Ya kah? Orang munafik ini di luar bagus, di dalam kada baik. Itu munafik ngarannya. Artinya pekerjaan lawan pekerjaan zahir lawan batin lain itu. Zahirnya itu menampakakan seolah-olah inya itu lawan Allah, padahal di batinnya itu menghendaki lain pada Allah. Itu ngarannya munafik ngarannya. Lah, apabila sama, nah itu ngarannya kada munafik ngarannya, sodikun, bujur ngarannya nenta. Nah, itu. Habis, يا علي, wahai Ali, أحب إلى الله. Wahai Ali, sepaling napa ngarannya dicintai kepada Allah, ilallah, abdun hamba sajidun nang sujud, yaqulu fi sujudihi, nang membaca di dalam sujudnya itu, Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li dzambi fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Nah, itu bacaan sujud, Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Itu waktu sujud. Nah, itu. Hafal jua kah? Hafal ai kalu lah. Rabbighfirlinya haja. Rabbighfirli, Rabbighfirli, ya lah. Nah, kadang sapaling kada kita membaca doa nang apa kah di waktu sujud itu. Lamun guru kita menyuruhakan, nah, ihdinas siratal mustaqim. Berapa kali? Tujuh. Tujuh kali. Bara Allah, napa ngarannya? Subhana rabbil a'la wa bihamdih. Hanyar ihdina tiga kali, hanyar ihdinas siratal mustaqim tujuh kali. Ihdinas siratal mustaqim. Jangan sirajal. Ihdinas sirajal mustaqim, sirajal, sirajal. Ihdinas siratal tol tol mustaqim. Itu telah. Nang itu mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim tujuh kali. Jangan ihdinas siratal mustaqim tujuh kali. Jangan jua. Nah, ini. Kan. Ini pang peninggalan guru kita ya kala. Peninggalan guru kita tuh. Nah, itu ditinggali sidin bacaan-bacaan nang kaya itu supaya kita selamat ya kala. Kan. Jadi laula murabbi ma araftu rabbi, kan kata kala, rancak ditulis masih di status-status tuh. Jaka kada Tuhanku, laula murabbi, jaka kada guruku, ma araftu rabbi, aku ni kada tahu di Tuhan. Ma araftu rabbi. Kada kenal aku lawan Tuhanku. Artinya napa? Wasilahnya gonol kita ini ya kala, apabila sudah kita kawa baisian paguruan, jangan dilapas dicakuti pisit-pisit behimat, jangan dicakuti di salawar sidin, jangan. Artinya tuh jangan sampai, apa ngarannya, jangan sampai kita kada maambil faidah, istifadah lawan ilmu sidin, lawan amal sidin, lawan berkat sidin. Jangan sampai kada, karena kita sudah taparak untung diparakakan lawan sabilur rasad, jalan-jalan hidayah, jalan-jalan pangajaran dari Allah Ta'ala. Itu untung banar kita sudah. Napa lagi nang dikahandaki di dunia ini kecuali petunjuk datang daripada Allah aja lagi. Karena petunjuk itu nah, ada di wadah urang alim. Kada ada di pasar urang bajual. Kalau petunjuk Quran lain itu. Quran itu adalah petunjuk hudan linnas ya Allah wa bayyinatin minal huda. Ya Allah, itu adalah petunjuk dan keterangan dari apa ngarannya, daripada petunjuk itu tadi ya Allah. Quran, sunnah, hadis itu tuh petunjuk itu ya kala, petunjuk lawan kita. Cuma kita ni kada ahli Quran, kada ahli hadis. Jadi ke mana kita? Ai, ka wadah guru. Guru itu, Pak, sidin ahli Quran dan hadis ya kala sidin. Di muntung sidin ada Qurannya, di muntung sidin ada hadisnya, hadis Rasulullah, dan sidin maamalakan pulang. Nah, lalu di situ ada petunjuk. Nah, jadi jangan jauh daripada petunjuk. Jadi tanda urang nang celaka, tanda urang nang rugi itu adalah ijtinabul alimi, itu apa ngarannya bahasa kita tuh, menjauhi urang alim. Menjauhi urang alim. Menjauhi urang alim itu tanda urang nang apa ngarannya itu celaka. Sasain hari, sasain bajauh lawan guru, sasain hari, sain ai apa ngarannya kada kawa manyampatakan lawan paguruan, itu tanda urang nang sudah ditanda-tanda celaka ngarannya itu, rugi. Itu tandanya sudah. Itu siapa nang madahakan? Rasulullah nang madahakan. Nang ijtinabul alim itu Rasulullah madahakan. Tanda urang nang celaka itu di antaranya itu adalah ijtinabul alim, menjauhi lawan tuan guru. Kaya apa ja ulun parak saja lawan sidin bahanu aja. Ya, maksudnya itu jauh itu maksudnya kada tapi kawa lagi menghadiri majelis ilmu. Kan di situ ada petunjuknya pang ya kala nang di majelis ilmu. Nah, di situ tadi. Nah, itu tanda urang nang celaka. Tandanya tuh. Nah, itu. Adapun tanda urang nang badosa, Itu ijtinabur rasyad, menjauhi petunjuk Allah. Siapa petunjuk Allah? Ujar bahasa halusnya itu, ya kalo, nang diperhalus bahasanya itu, menjauhi guru. Lalu tagawi dosa karena kadada bimbingan lagi, karena kadada nang remnya lagi, karena jauh. Bila jauh, ngalih. Ya kalo, ngarannya gin sudah jauh, ya kalo. Nah, urang tuh misalnya parak lawan jauh, mana kawa capat dua capatnya menolongi itu. Itu kaya urang tuh misalnya karabah besepeda motor, kita parak, tacapat nang mana menolongi, nang parak kah nang jauh kah? Nang parak, ya kalo. Kecuali nang parak malihatakan haja nah itu. Biar haja samati-matinya kada apa jua urang tuh ya. Lain urusanku jua ja han, ya kalo. Itu urang nang apa ngarannya, urang nang kada mau. Ada ini kada, bila parak makin capat sidin manolongi ta. Mun makin jauh, kawalah kita manolongi urang nang anu, kada kawa salang bejalan sapal misalnya di situ anu, di situ si anu terampak ja. Jauh banar kita menjalani, lambat itu. Sawat mati bisa jua, sawat dibawa urang ke rumah sakit bisa jua. Nah, jadi lamun kita taparak lawan guru itu tak untungnya lebih besar, lebih gonol untungnya daripada kita jauh. Bujur kada? Kada bujur, bulikan aja sudah. Ya, karena kaya itu kalo lah, lamun kita tuh handak mendapati petunjuk, kadada pang petunjuk itu andakannya di pasar, di paunjunan, di mana ngarannya. Petunjuk Allah Ta'ala nih, hudan nih, artinya lah hidayah Tuhan nih, kadada pang. Aku handak ke pasar nya mencari petunjuk, kadada. Kadada di situ, kadada. Nabi aja tuh handak, ya kalo. Sidin pun artinya dapat petunjuk daripada Jibril, ya kalo. Di mana? Di dalam Gua Hira. Ada amaliyahnya pulang sidin. Ya kalo, amalan zikirnya ada. Nah, itu. Lalu datang Jibril, dilajari Jibril, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," ya kalo. "Iqra ma ana biqari'in," ulun kada bisa membaca. Dipagut lah Jibril pulang. Itu, "Iqra ma ana biqari'in," ulun kada bisa. Nah, Jibril itu melajari itu, nanya, ya kalo. Nah, artinya napa? Musti aja jua gurunya ada tuh, lamun kita handak dapat petunjuk dari Allah Ta'ala, dan jangan jauh-jauh. Baki sama sekali. Ya kalo. Kalau pina salang melihat bakaramat lawan guru, hanyar hakun baparak. Oh, nih tukang ngalihan nih kan. Mun handak melihat karamat itu, guru tuh anak sidin tuh ampat ikung sudah. Karamat ngarannya nenta. Ya kalo. Urang kada tapi banyak, wahini kada tapi, apa ngarannya, kada tapi kawa maulah anak sing banyakan. Nah, itulah. Artinya lamun baparak itu kan kita handak supaya dapat petunjuk, hidayah minallah, dari Allah. Gitu. Karena kadada jalannya pang. Kalau handak mencari ke pasar, kadada jua. Atau misalnya mencari ke hutanan, kada kawa jua. Kada kawa. Petunjuk itu ada di, ya tadi, di wadah, ya bahasa halusnya itu kan Quran hadis kita kada kawa langsung, tapaksa di muntung guru kita. Nah, gurunya itulah ikungnya tuh nang diparaki itu, ikungnya nang diparaki. Nah, itu ikungnya, urangnya. Cuma jangan pandang zahirnya, pandang zatiyahnya. Walizatihi kamilati minal muhibbin tuh nang dicintainya itu, yang kita cintai itu adalah zatiyahnya, bukan urangnya. Urangnya ini ya kaya itu tuh, bila kita talihat sidin sarik ya panyarikan, kita melihat lembut ya lembut, melihat kita sidin kaya ini, oh kaya ini, ya kalo. Itu pandang zahirnya. Bila tuh urang tapandang zahirnya lawan gurunya, itu ngarannya kada cinta sabanarnya. Paham lah? Nang bukan cinta nang sabujurnya itu kada. Itu apabila kita memandang zahir. Itu. Jadi nang bujur-bujur urang nang cinta lawan guru itu adalah nang dicintai itu zatiyahnya itu siapa? Maksudnya itu, itu deh. Zahir si, napa ngarannya? Madharnya tuh ya kalo, nang madharnya tuh nah, nang dipandang itu bukan urangnya. Mun urangnya tuh ya kaya kita jua ai. Hidung pirut, talinga kada rata. Mun rata talinga nah kaya itu banar ai, ya kalo. Ya kalo. Muntung pirut, mun muntung rata kaya bata ai ya kalo, rata bata kaya itu. Nah, masa ya pirut muntung ya kalo. Sama ai kaya buhan ikam gin pirut jua sama. Nah, itulah. Nah, alaika ya Ali, alaika bisalatid duha fis safari wal hadar, fa innahu idza kana yaumal qiyamah yunadi munadin min fawqi syarafil jannah, aina alladzi kanu yusalluna duha, udkhulu min babid duha bisalamin aminin, wa ma ba'asallahu min nabiyyin illa wa amarahu bisalatid duha. Wahai Ali, lazimi atas engkau bisalatid duha, dengan sembahyang duha, insya Allah akan datanglah. Nah, ini masalah sembahyang duha. Alhamdulillah, kalau di majelis ini, mbah anu baduha, mbah anu badua. Nah, itu. Takana baduha, rajin, takana badua, pandiran aja kan ingat lagi baduha. Tapi alhamdulillah di sini sembahyang duhanya berjamaah. Nah, itu supaya napa? Supaya kawa kaya itu. Nah, padahal kada disunatakan berjamaah, Bang lah. Ya, itu kada disunatakan sembahyang duha berjamaah. Cuma ya kalau ya boleh aja tah. Amun ada, yang hanya ada hajat ya kalau, karena kada tagawi kena. Mun kada dibawai nang berjamaah sembahyang duha, kakanakan kada tahu diduha inya. Aur mandua aja gawian. Itu wallahu alam bisawab. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. تقبل الله منكم.